Again, say na hamsa na boy. Happy Sabbath. Hello, Vic. To na hong pia into. Hello, Vic. Na Happy Sabbath. Hello. Happy New Year. Kung sa tuhasin na, kung sa'yo na, ang huwag ng masahe. Happy New Year! Happy New Year! Kung sa tuhasin na, kung sa tuhasin na, kung sa'yo na, ang huwag ng masahe. Happy Yamya sampi MUS sampi ya pinasin na online taking tuni na tubi ma ito kan nai pai ma ina hi page DS piang neo YouTube TikTok Facebook ai zung ina like follow and share hi ina ini simina ta la khom ni chi na ang zon ngai